computers. And if also there is an opportunity to use this augmented classroom on the mobile devices, iOS or Android based, and this is when children would have the real augmented reality experience of subjects popping up from the screen of their devices, and then they can manipulate and interact with it. ครับโปรแกรมของ Augmented Classroom นั้นเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้จากเว็บเพจคือจากเบราว์เซอร์ทั่วไปในโน้ตบุ๊กในแล็ปท็อปได้เช่นเดียวกันแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้จากอุปกรณ์มือถือหรือแท็บเล็ตไม่ว่าจะเป็นทั้งAndroid หรือว่า iOS ก็ตามสำหรับนักเรียนสามารถที่จะใช้ได้จากแล้วแต่อุปกรณ์ใดก็ได้ที่เขาสะดวกAnd the main pedagogy behind Augmented Classroom is to provide students the environment where they can explore pre-designed content on different topics, where they can create the content and really use their imagination, as well as where they can collaborate and work together in teams through simultaneous use of the software. ครับสำหรับนักเรียนนั้นเนี่ยโปรแกรมAugmented Classroom นั้นเขาสามารถที่จะเข้าไปค้นหาข้อมูลไปดูความรู้ต่างๆที่มีเตรียมไว้ให้อยู่แล้วทำไว้อย่างสำเร็จรูปเพียงแต่เข้าไปศึกษาแล้วก็สำรวจค้นหาข้อมูลมากขึ้นและเช่นเดียวกันสามารถที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะสร้างสิ่งต่างๆเป็นในลักษณะของ AR ขึ้นมาโดยที่จะเป็นการศึกษาความรู้ไปในตัวและพร้อมๆกันนั้นสามารถที่จะร่วมมือกันในกลุ่มของนักเรียนด้วยกันเองสร้างเป็นทีมขึ้นมาแล้วก็ร่วมกันทำข้อมูลบางส่วนใน Augmented Reality เช่นเดียวกัน Fantastic. So now I'm going to show you how the dashboard looks like of the full solution, so you have a better understanding of the capabilities and the features of this augmented classroom. นะครับเดี๋ยวเขาจะทำให้เราเปิดให้เราเห็นหน้าต่างต่างๆของตัวโปรแกรมตัวนี้ว่าตัวโปรแกรมตัวนี้มีความสามารถอะไรบ้างแล้วก็มีศักยภาพในการและวิธีการในการใช้อย่างไรบ้าง And when you log in and create the free account, you will have 2 videos. So you're very welcome after the call to also look through and see from the visual perspective how you can interact with the solution. But we also have a comprehensive user guide right here. And it has all the mini videos on different topics that you can watch and understand how you can facilitate an activity related to creating or exploring the content or collaborating within the augmented reality environment. นะครับเมื่อเราทำการเปิด Account ฟรีขึ้นมานะครับเราจะเห็นวิดีโอ2วิดีโอด้วยกันเขาบอกว่าเราสามารถที่จะไปทำการศึกษาแล้วก็ฟังข้อมูลจากในวิดีโอนั้นได้เป็นวิดีโอแนะนำเบื้องต้นนะครับนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีคู่มือในการใช้งานอย่างละเอียดในภายใต้คู่มือในการใช้งานก็จะมีวิดีโอหัวข้อต่างๆนะครับหากเราต้องการที่จะสร้างในการที่จะ create สร้างสื่อสักอย่างหนึ่งที่เป็น Augmented Reality จะทำอย่างไรหรือต้องการที่จะให้นักเรียนเข้ามามีส่วนร่วม collaborate กับเรามีอย่างไรบ้างก็จะมีวิดีโอสาธิตการใช้งานต่างๆอย่างละเอียดในทุกหัวข้อครับ We also will provide you a full onboarding training before you start using Augmented Classroom. So don't worry about it. We can get the time and we'll be able to answer all your questions and get you as familiar as possible with Augmented Classroom so you can use it to its full potential, and also that you're very confident in presenting and sharing activities with your students, and you don't have to waste a lot of time. เขาจะทำการสาธิตก่อนที่เราจะใช้จริงนั้นสามารถจะสาธิตให้กับเราเป็นออนไลน์เป็นคลาสรูมสอนให้กับเราวิธีการใช้ต่าง
แล้วก็อย่างละเอียดเพื่อที่จะให้เราเข้าใจถึงประสิทธิภาพอย่างสูงสุดของโปรแกรมตัวนี้แล้วก็ให้เรามีความมั่นใจในการที่จะนำเสนอคอนเทนต์หรือข้อมูลที่เราต้องการจะนำเสนอในชั้นเรียนของเราอย่างละเอียดโดยที่ไม่ต้องมีความเป็นห่วงใดทั้งสิ้นเขาจะพยายามทำให้เราคุ้นเคยกับโปรแกรมนี้ให้มากที่สุดและแก้ไขทุกๆปัญหาหรือคำถามที่เกิดขึ้นให้กับเรา We also have an open library of activity plans. This library has been created by global educators from different parts of the world. And the main goal is for them to share their experience, how they use augmented reality, augmented classroom in with their students. And if you don't know where to start, you always can find the topic that you would like to teach with Augmented Classroom and have a full guidance of the plan, how the other teachers use that in their lessons, and take it as an example. นะครับว่าแล้วก็ในโปรแกรมตัวนี้จะมี library เหมือนกับห้องสมุดเป็นฐานข้อมูลสำหรับที่บรรดาครูทั่วโลกได้นำเอาข้อมูลต่างๆในแต่ละวิชาได้มาใส่เอาไว้นะครับในหน้านี้หากว่าเราต้องการที่จะสอนในวิชาที่เรากำลังจะสอนหรือหัวข้อที่เรากำลังสอนแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นอย่างไรเริ่มตรงไหนก่อนเราสามารถที่จะเข้าไปใน library ตัวนี้แล้วก็สามารถที่จะค้นหาข้อมูลในหัวข้อต่างๆที่พวกเขาได้ทำเอาไว้เป็นแนวทางเป็นตัวอย่างให้กับเราได้ And if you feel that you created a fantastic activity with your students, and if you would like to share your experience with educators worldwide, you're very welcome to send your activity plans, and would put them definitely online. So a teacher from any part of the world could see how you facilitate activities in your class and maybe learn from you as well. แล้วก็เขาบอกว่าหากว่าเราได้ทำการสอนนะครับแล้วเราได้ใช้สื่อการสอนต่างๆในห้อง Augmented Reality Classroom นั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำเสนอแบ่งปันแนวทางวิธีการขั้นตอนต่างๆในหัวข้อที่เราได้นำเสนอไปเพื่อที่จะเป็นประโยชน์และข้อมูลให้กับบรรดาครูทั่วโลกได้เข้ามาเห็นข้อมูลของเราที่เราได้นำเสนอไปSo we want to make sure that you feel that you're not alone and you have a community of like-minded educators in different parts of the world who you can ask for help and where you can share your experience as well. นะครับเราสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยสนทนาในกลุ่ม library ได้โดยที่เราแบ่งปันข้อมูลของเราประสบการณ์ของเราแล้วก็สามารถที่จะสอบถามวิธีการหรือประสบการณ์ต่างๆของครูทั่วโลกได้ที่มีแนวคิดและแนวทางในการสอนในรูปแบบเดียวกัน And we also have a full curriculum outline for you to understand what topics you can teach with Augmented Classroom. We do have a strong focus to STEM to supplement the teaching material. And you can see here the topics that basically would fit any curriculum in the world. And it's related to exploration of content as well as creation. นะครับเราได้มีเขาบอกว่าเราได้มีโครงสร้างของหลักสูตรทั้งหมดนะครับอยู่ออนไลน์เราสามารถที่จะเข้าไปดูถึงโครงสร้างทั้งหมดได้มีหัวข้ออะไรบ้างเนื้อหาเป็นอย่างไรบ้างและสามารถที่จะประยุกต์แล้วก็นำไปใช้กับหลักสูตรได้ทั่วโลกอยู่แล้วสามารถที่จะสอดคล้องได้โดยที่หลักๆแล้วแกนหลักของโครงสร้างหลักสูตรอันนี้คือเพื่อที่จะ explore ค้นหานะครับแล้วก็ create ในการที่จะสรรสร้างข้อมูลต่างๆเพื่อเป็นประโยชน์นะครับ You can facilitate interactive lessons all the way from kindergarten to grade 8. For students aged from 5 years old all the way to 14 years old, and even sometimes high school students have really engaging activities by using Augmented Classroom. And you can use it for literacy, for you studying foreign language, math, geography, music, art and design. Almost for every subject you would find application of Augmented Classroom activities. นะครับเราสามารถที่จะใช้หลักสูตรตัวนี้นั้นเนี่ยได้ตั้งแต่นะครับ
ป .1 อนุบาล1จนกระทั่งถึงม .2 นะครับแล้วก็คือเด็กอายุหรือเด็กประมาณอายุ5 ขวบจนกระทั่งถึงประมาณอายุ14แม้กระทั่งเด็กที่อยู่ในมัธยมปลายนั้นเนี่ยก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมและได้ใช้ประโยชน์กับแอปพลิเคชันตัวนี้ก็ได้รับประโยชน์อย่างมากเช่นเดียวกันแล้วก็หัวข้อวิชาต่างๆมีทั้งวิทยาศาสตร์มีทั้งคณิตศาสตร์แล้วก็มากมายหลายวิชาแม้กระทั่งการออกแบบหรือศิลปะก็สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันของ Augmented Reality Classroom ได้ Some of the students could be using iPads and interacting it with the augmented reality experience this way. And some of the students could be sitting on the computer, so using Chromebooks or other laptops and have experience of 3D modeling in the web-based interface. นะครับเด็กบางคนก็อาจจะใช้อุปกรณ์ที่เป็นแท็บเล็ตเป็น iPad นะครับในการที่จะดูถึงภาพ3 มิติเป็น AR ของข้อมูลหัวข้อวิชาที่เขาเรียนหรือเด็กบางคนก็อาจจะใช้คอมพิวเตอร์ที่เป็นเดสก์ท็อปหรือว่าเป็นแล็ปท็อปหรือ Chromebook ต่างๆในการที่จะสืบค้นหรือหาข้อมูล It could also be an in-class activity where you have all the students sitting at the desks. Or if you're doing remote or hybrid learning environments, you could also facilitate lessons like we will do today, and I'll show you how. So students can be sitting at home and still can have engaging lessons, interacting with augmented classrooms and activities you assign to them. นะครับการใช้ Augmented Reality Classroom นั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งออนไซต์แบบที่อยู่โรงเรียนโดยที่นักเรียนอยู่ที่โรงเรียนแล้วเราก็เปิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เขาดูหรือแม้กระทั่งในระบบในลักษณะที่เป็นออนไลน์นะครับเมื่อเรามอบกิจกรรมหรือการบ้านให้เขาไปก็สามารถที่จะกลับไปทำที่บ้านหรือในลักษณะออนไลน์ที่เรากำลังจะทำกันในเช่นเดียวกัน We also have many schools who are using learning management system as part of their infrastructure. And we also provide a full integration, LTI integration to any learning management system to make sure that as a teacher, you don't have to go to different solutions to log into your account, but everything could be done through one synchronized system, the learning management system that you use. And this will simplify for you get access to the solution. นะครับโปรแกรมของเขานั้นเนี่ยเป็นลักษณะที่สามารถที่จะสอดแทรกเข้าไปกับlearning management system ก็คือโปรแกรมในการบริหารจัดการในเรื่องของการศึกษาเนี่ยโปรแกรมต่างๆเหล่านี้จะเข้าไปสอดแทรกได้หมดเลยโดยที่ครูไม่จำเป็นจะต้องไปมีหลายๆ account หรือหลายๆโปรแกรมแยกกันเพื่อเป็นความยุ่งยากลำบากนะครับสามารถที่จะเข้าไปในที่เดียวจุดเดียวแล้วก็หาข้อมูลหรือลิงก์กับโปรแกรมของเราได้ทั้งหมดWe also have digital textbooks here. Basically, you can upload any book in a digital version and share with your students so they can read it online. That's quite a great tool. And you can also upload worksheets and share with your students so they can complete it, they can draw on it, and they can add pictures. As you can see, I can put my answer here and then share my homework back with the teacher. นะครับแล้วก็เขามีแพลตฟอร์มในการที่จะอัปโหลดหนังสือเนื้อหาหนังสือต่างๆในลักษณะที่เป็นดิจิตอลนะครับแล้วก็ให้นักเรียนสามารถที่จะเข้าไปอ่านเนื้อหาหนังสือได้และนอกเหนือจากนั้นสามารถที่จะครูสามารถจะอัปโหลดใบงานนะครับเวิร์กชีทให้นักเรียนได้แล้วก็นักเรียนก็สามารถที่จะเข้ามาตอบแล้วก็เขียนในใบงานด้วยวิธีการออนไลน์เลย You can also monitor all the activities that you assign to your students in the activity workplace. And this will provide you the information how many students have joined the activity and how they performed. So you can use all this information later for the reporting and also to monitor students' learning progress. นะครับแล้วก็ในช่องของ activity เนี่ยเราสามารถที่จะเข้ามาดูได้ว่ากิจกรรมต่างๆที่เราได้มอบหมายให้กับบรรดานักเรียนไปนั้นเนี่ยได้กำการ engagement เข้ามามีส่วนร่วมใน activity ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีใครบ้างมีนักเรียนกี่คนนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำไปประเมินนะครับ
คุณภาพแล้วก็การศึกษาของเขาว่าเขาได้มีการพัฒนาการอย่างไรบ้างและเป็นประโยชน์เป็นข้อมูลทั้งในเรื่องของการรายงานรีพอร์ตแล้วก็ทั้งในเรื่องของการดูแลติดตามผลการเรียนของนักเรียน But the most exciting part of the augmented classroom is where you can see augmented classroom tools. And those are the applications that are currently available and more to come by September, where students can explore different activities and also create their own augmented reality experiences. แต่ว่าจุดเด่นที่สุดของโปรแกรมนี้ก็คือ Augmented Classroom Tools นะครับในแต่ละวิชาหัวข้อที่ครูเห็นอยู่ที่หน้าจอนะครับจะเป็นหัวข้อต่างๆที่สามารถที่จะทำการพัฒนาหาข้อมูลแล้วก็นักเรียนสามารถมีส่วนร่วมต่างๆได้ในหัวข้อวิชาเหล่านี้ซึ่งจะมีแอปพลิเคชันเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเร็วๆนี้ในประมาณเดือนกันยายนนี้อาจจะมีหัวข้อเพิ่มเติมมากขึ้นI am going to challenge you now and offer you to join in some of the projects so you can see how that works in the collaboration environment. ครับตอนนี้อยากที่จะให้ครูเพื่อนครูต่างๆนั้นเนี่ยลองที่จะเข้ามามีส่วนร่วมนะครับใน Classroom เพื่อที่จะให้รู้ว่าในลักษณะของ collaboration การร่วมกันทำงานนั้นเนี่ยจะออกมาเป็นลักษณะอย่างไร If you feel like you would like to join in, I will share a link with you in the chat, in the Zoom chat, and you're very welcome to click on the link. You don't need to register anything, but once you click on the link, you would be able to join in my project and create together with me. เดี๋ยวเราจะทำการแชร์ลิงก์ไว้ให้ในแชทนะครับแล้วก็หากใครที่สนใจก็เข้ามากดลิงก์โดยที่เราจะไม่ต้องลงทะเบียนอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่กดลิงก์แล้วก็สามารถจะเข้าร่วมในห้องเรียนของดร.อีน่าได้โดยที่จะร่วมกัน create และสร้าง augmented reality ขึ้นมา As a teacher, I have the opportunity to choose any language from the ones that we have already our solution in. And as I mentioned, we would add a Thai as a priority language for September. And I can click on projects and make a decision which landscape I would like to assign us to start creating our own augmented reality environments. นะครับในเรื่องของภาษาในการที่จะใช้โปรแกรมตัวนี้นั้นเนี่ยก็บอกว่ามีหลายภาษาให้เลือกแต่แน่นอนว่าภาษาไทยก็จะมีเป็นอีกออปชันหนึ่งภายในเดือนกันยายนนี้แล้วก็มาพูดถึงเรื่องของการสร้างแพลตฟอร์มโปรเจกต์ตัวหนึ่งนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกแลนด์สเคปต่างๆนะครับตามที่คุยน่าได้เลื่อนให้ดูนะครับเราสามารถที่จะสร้างเป็นแลนด์สเคปขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นโปรเจกต์ร่วมกับการทำร่วมกับนักเรียนThis activity will be created in a web-based interface. And as you can see, as a teacher, I prepared the landscape for us. Now I can go to share the projects. And if we were to use the mobile applications, you would need to launch the application, and I would give you this 5-digit code so you can actually create using your mobile devices. But today for this activity, we will try the web-based interface. I can copy the link and I will post this link now in the chat. You're very welcome to click and launch the app on your launch this in your web browser. ครับเมื่อได้ทำการสร้างแลนด์สเคปขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นก็จะต้องมีการครูจะต้องเป็นคนทำการแชร์ลิงก์เหมือนที่ดร.อีน่าได้ทำให้เราดูนะครับพอแชร์ลิงก์เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมี2ออปชันอันนึงคือเป็นพาสโค้ดถ้าเป็นพาสโค้ดนั้นเนี่ยสำหรับนักเรียนก็คือในกรณีที่เขาได้ทำการเปิดในโมบายเดเวิซในมือถือหรือในแท็บเล็ตก็จะให้กรอกโค้ดตัวนั้นเข้าไปลงในแอปพลิเคชันแต่สำหรับผู้ที่ใช้คอมพิวเตอร์นะครับในลักษณะเป็นเว็บเบสเนี่ยก็ให้กดที่ลิงก์ที่ดร.อีน่าได้แชร์เข้ามานะครับให้ทุกคนกดเข้าไปเลยครับแล้วก็จะเปิดลิงก์เข้าไปสู่โปรเจกต์ที่ที่ดร.เขาได้แชร์ไว้ And you can see now that there are students joining in, and as a teacher, I see who has joined in because and you assigned a really fun animal figure
to be part of this augmented classroom. So once you joined in, you have on the right-hand side a large library of 3D objects. And all you can do is to click on the object you would like to place in the augmented reality, in this landscape, and click on it, drag and drop, and put it where you would like to be. So you're very welcome to try now. นะครับเมื่อเราได้ทำการแชร์แล้วเราก็จะเห็นครูต่างๆหรือผู้คนยูเซอร์ต่างๆได้เข้ามาในลิงก์แล้วนะครับด้านซ้ายมือจะเห็นเป็นรูปที่เป็นรูปสัตว์ต่างๆนั่นก็จะเป็นนักเรียนที่เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็เมื่อทางด้านขวาของเราจะเห็นถึงอุปกรณ์ต่างๆส่วนต่างๆที่เราสามารถที่จะลากลงมาแล้วก็มาวางไว้บนแลนด์สเคปนะครับบนพื้นที่เราเห็นอยู่ครับลองตั้งกันลองลากมาตั้งได้เลยครับ If you don't see a full catalog, you just need to click on refresh and it would update your catalog and you would be able to see all the 3D objects. นะครับในด้านขวาเนี่ยก็คือจะเรียกว่าแคตตาล็อกเนี่ยอ็อบเจกต์ต่างๆถ้าเกิดว่ามันมีไม่ครบหรือเราเห็นไม่ครบเราสามารถที่จะกด refresh ได้นะครับกด refresh ข้างซ้ายบนนะครับแล้วก็จะทำให้ภาพต่างๆหรืออ็อบเจกต์ต่างๆกลับเข้ามา And as you can see, there are many people who already moved different objects and put them in. So you can see that we are actually collaborating simultaneously, different people creating environment together. And this is what the main benefit of using augmented classroom, because students can work together in teams to create their imaginary or fantasy worlds. นะครับก็เมื่อเราเห็นแล้วครับว่าหลายๆท่านครูหลายๆท่านได้เข้ามาวางอ็อบเจกต์ต่างๆแล้วนะครับแล้วมีการขยับอ็อบเจกต์ต่างๆในแลนด์สเคปตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นครับว่าเช่นเดียวกันนักเรียนจะสามารถมีส่วนร่วมสามารถที่จะสร้างโลกใบหนึ่งหรือภาพอย่างหนึ่งร่วมกันพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน And if you're not happy with some of the objects, you can always take them away and start again. นะครับอ็อบเจกต์ต่างๆที่เราไม่ชอบนะครับหรือเราต้องการจะเอาออกเราก็แค่ลากแล้วก็เอาออกจากแลนด์สเคปไปเลยมันก็จะหายไปเลยครับ Fantastic. So this is one of the opportunities for you to use augmented classroom. As you can see, it was very easy for me as a teacher to facilitate the lesson and share with you as my students today, so we can start collaborative projects. And I could give you also the objectives of, as a teacher, what I would like you to achieve, and you're good to start working on the project and present later as a result your completed augmented environment. นะครับก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าครูแต่ละคนนะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะสร้างโปรเจกต์ตัวนี้ขึ้นมาเช่นเดียวกันก็คือในขณะที่เราสอนให้กับนักเรียนนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดนะครับobjective หรือเป้าหมายในการที่จะให้นักเรียนนั้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับแล้วก็กำหนดให้เขาแล้วก็นำให้เขานั้นเนี่ยได้นำเสนอในสิ่งที่เราต้องการจากนักเรียน Right. As you can see, I could also make the full screen. I can rotate the landscape. I can zoom in, zoom out. And the main goal here is that students can actually interact and see small details of the environment they're building, either the fantasy environment or if they're replicating the real environments that they live in as one of the projects. นะครับเราสามารถจะเห็นว่าเราสามารถที่จะขยายจอเป็นจอนะครับเราสามารถที่จะซูมเข้าไปเราสามารถที่จะขยับแล้วก็มองมุมต่างๆของแลนด์สเคปตัวนี้นะครับเราสามารถจะทำได้หลายมุมแล้วก็สามารถที่จะดูถึงรายละเอียดของแต่ละสิ่งต่างๆที่เขาได้สร้างเอาไว้เขาอาจจะสร้างจากสิ่งที่เป็นจินตนาการของเขาหรือสร้างจากสิ่งแวดล้อมที่เขาคุ้นเคยก็เช่นเดียวกัน Oh, now we have some dinosaurs here. Oh, should I put it in here? Okay, so now you can see
that's how create mode works and the collaborate. I'm going to close now. I know you're enjoying yourself, so please forgive me that I stop you having fun with this. ผมต้องปิดก่อนนะครับรู้ว่ากำลังสนุกแต่ว่าจะให้ดูสิ่งอื่นต่อไปนะครับ So as another example, you could initiate an activity which is very familiar to most of you, the Tetris. But now the Tetris has a new perspective. And it's not as easy as you think, because you have to manipulate and complete the levels in a 3D learning environment. อีกเกมหนึ่งนะครับมันก็เรียกว่า Tetris ผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยใช้คำว่าอะไรนะก็จะเป็นเกมที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วแต่โดยปกติมันจะเป็นแค่ภาพ2มิติแต่ว่าในแอปพลิเคชันนี้ตรงนี้จะกลายเป็นภาพ3มิติแล้วก็มีมุมมองต่างๆในการที่จะเล่นแล้วก็มีลูกเล่นต่างๆเพิ่มขึ้น And remember, everything I'm showing you now is also available in the mobile device. นะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังนำเสนอนั้นเนี่ยคือทุกอย่างสามารถที่จะทำได้จากในแอปของมือถือนะครับ Another aspect of really cool things that almost every application of Augmented Classroom has, and the methodology behind, is first students can explore the content, like learn about solar system, interact with it, or let's say learn about rocket building. And then they can check their knowledge through also a practical application of, for example, creating and completing the rocket puzzle and then sending it to space. So they have a whole learning path from the beginning of exploration to actually put their hands on, create, and then explore the outcome of their creation. ในทุกๆแอปพลิเคชันนะครับใน Augmented Reality Classroom นั้นเนี่ยก็จะมีประมาณ3ขั้นตอนนะครับอย่างที่บอกว่าอันนึงคือสำรวจนะครับรู้จักก่อนทำความรู้จักก่อนนะครับสิ่งต่างๆเช่นเมื่อกี้พูดถึงอวกาศก็สามารถที่จะเข้าไปรู้ว่าอวกาศมีอะไรบ้างอย่างไรบ้างเสร็จปั๊บมันจะมีดูข้อมูลในเรื่องของจรวดว่าข้อมูลของจรวดคือจรวดมีองค์ประกอบและส่วนประกอบอะไรบ้างหลังจากนั้นก็จะมาในขั้นตอนของการ create นะครับว่านักเรียนสามารถที่จะมาต่อตัวจรวดขึ้นมาเป็นรูปร่างแล้วก็สามารถที่จะดูได้ว่ามีอะไรบ้างก็จะเป็นขั้นตอนจากการศึกษาก่อนสำรวจก่อนแล้วก็รู้ข้อมูลก่อนหลังจากนั้นถึงจะมาสู่ขั้นตอนการ create And I would like to facilitate one more activity with you today, and let's try to use mobile devices. We have sent you information, and if you have installed a mobile app, it's called IRC Geometry app. You're very welcome now to launch the app, and I will let you know how you can join in the class. So let me write you the name of the app if you have it on your mobile device. นะครับต่อไปเราจะพูดถึงแอปพลิเคชันในมือถือนะครับให้ครูทุกคนลองฝึกในมือถือแอปพลิเคชันที่ชื่อไปแล้วคือ ARC Geometry นะครับเคยได้พูดถึงไปแล้วแล้วก็ได้มีอีเมลส่งให้บรรดาครูแล้วถ้าหากว่าโหลดแล้วก็คือเปิดแอปพลิเคชันได้ครับ Absolutely. If you don't have the mobile application installed in your mobile device, you're very welcome to use a link that I will share with you in a moment. So maybe you can put number 1 if you have the app installed, so I can see how many people will be joining. And if you don't have any, I will be preparing the link for you. Fantastic. I see one person getting ready for the mobile app. ครับดร.นะบอกว่าถ้าหากว่าใครได้ดาวน์โหลดแล้วก็คือให้กดใส่เลข1มานะครับแต่ใครยังไม่ดาวน์โหลดก็ให้ใช้ลิงก์ที่แชร์ไปนะครับDr. Ina, we actually, I guess all of the teachers have the mobile application already. Fantastic. Then that's great.
I can see that. Oh, a lot of number ones. Fantastic. Then you don't need to follow the link that I have just provided you. All you need to need is when you launch the app will ask you to join the class. You click on joining the class, and then you need to enter this code, four letters, KSTD, and then enter your nickname. นะครับเมื่อเราเปิดแอปพลิเคชัน ARC Geometry ขึ้นมานะครับแล้วก็เราจะเห็นคำว่า Join Class นะครับเป็นตัวใหญ่ๆให้เรากดปุ่มคำว่า Join Class แล้วก็จะเห็นช่องใส่รหัสผ่านนะครับในช่องใส่รหัสผ่านนะครับให้ใช้ KSTB นะครับใส่4 อักษรนะครับ KSTB เพื่อที่จะเข้าร่วมนะครับ Fantastic. And as you can see, as a teacher, I'm looking at how many of my students are getting connected now. And I see that there are 10 people who are already connected with the app. And 14 already. And we also provided you with the markers. I think it was a square marker. So please have it in front of you. If you don't have any, no worry, I will display you on the screen. นะครับก็ตรงนี้จะเป็นมุมนะครับซ้ายที่เป็นหน้าจอของดร.อินนานะครับเราสามารถจะเห็นว่าครูจะเห็นจำนวนนักเรียนที่เข้ามามีส่วนร่วมในห้องเรียนอยู่นะครับณตอนนี้ And as a teacher, this is how you will be initiating a lesson with your students. So I'm currently waiting as a teacher, until everyone has joined in. And if I'm sitting in the same class with students, I can ask them, raise your hands if you all joined in, and then I can start broadcasting the activity. If I'm in the virtual environment, let's say you're doing distance learning, you know how many students are in your class, and you can also see how many students have already connected, and then you will be ready to share the activity. นะครับก็นี่เป็นวิธีการในการที่จะเริ่มต้นclassroom นะครับในลักษณะแบบนี้ที่ครูสามารถจะเห็นถึงจำนวนนักเรียนที่เข้ามาหรือถ้าเกิดว่าเราอยู่ต่อหน้านักเรียนนะครับในห้องเรียนแล้วก็ครูทำการแชร์ให้กับนักเรียนในเครื่องอุปกรณ์ที่อยู่ในห้องเรียนแล้วก็ครูก็ถามว่านักเรียนทุกคนเข้าแล้วนะครับอะไรอย่างนี้ให้ทุกคนยกมือขึ้นก็จะเป็นวิธีการหนึ่งหรือว่าเราจะดูด้วยในกรณีที่เป็นออนไลน์แล้วก็ดูจำนวนหากว่าครบแล้วเราก็เริ่มที่จะทำการสอนได้ Fantastic. So now I have 22 students to work with in my class today. I'm going to assign you a geometry lesson. As you can see, I clicked broadcasting. Now I'm going to hide the panel, and I'm going to go to an activity that I would like you to interact with. I'm going to go easy on you, and we're going to practice additions today. I will assign the class. As soon as I do that, you will be split into different groups. And as you can see here, I see how many teams. All you have to do is click start, and you will be ready to start the activity. นะครับเมื่อสักครู่นี้เมื่อดร.อิน่าได้ทำการกดนะครับ assign นะครับเมื่อกดทำการ assign แล้วเนี่ยก็จะทำการแบ่งกลุ่มของนักเรียนทั้งหมดที่อยู่ในห้องเรียนที่เข้ามาแล้วก็จะขึ้นมาเป็นทีมต่างๆนะครับแล้วเมื่อเราจะเห็นที่หน้าจอของเราหน้าจอมือถือของเราให้เรากด start ทันทีนะครับเราก็จะถือว่าได้เข้าร่วมทีมแล้ว So you will have the marker in front of you, and you need to point the mobile device, the camera of the mobile device towards the marker. Please keep it about 40 centimeters away so you can see the whole landscape in front of you. And then your main goal will be to drag and drop the numbers and put them in the correct place. First, what you have to do is count 1 plus 1, it's 2, and it's a square. So you have to find square with the number 2 and then drag and put it in the correct place. นะครับเมื่อเรามีมาร์เกอร์ก็คือตัวกระดาษนะครับที่เป็นภาพนะครับในเรขาคณิตต่างๆนะครับเราเริ่มจาก so we have to start with the square right
It doesn't matter which any marker any marker you use for this specific activities can work. นะ And ครับเรา I สามาร can ถจะ see ใช้ทรงรูปภาพไหนก็ได้ครับจะเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอันไหนก็ได้ครับแล้วเมื่อเราเห็นภาพขึ้นมาบอกว่าให้เราถอยหน้าจอของเราเนี่ยจากระยะห่างจากภาพเนี่ยสักประมาณ40 เซนติเมตรเพื่อที่จะให้เห็นภาพรอบข้างทั้งหมดนะครับแล้วเมื่อเราเห็นนะครับว่าสมมติว่าคำว่า1+1นะครับมันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราก็ลากอ็อบเจกต์ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีคำตอบแล้วก็ตัวเลขที่ตรงกันนั้นเนี่ยเข้ามาสู่ช่องนั้นครับ And as a teacher, I can see how every team is performing. As you can see that Olive team has already completed, I think, the whole activities, but other teams are gradually getting there. นะครับณตอนนี้ก็คือในฐานะที่เป็นครูเนี่ยหน้าจอที่ขึ้นอยู่ที่ Zoom นะครับก็จะเป็นหน้าจอที่ครูเห็นแล้วก็จะเห็นเด็กนักเรียนต่างๆในทีมต่างๆเนี่ยเริ่มทำ activity กันแล้วอย่างเช่น Olive team เนี่ยได้ทำ12ก็คือ12ข้อเนี่ยก็คือทำเสร็จแล้วคือ12คะแนนนะครับคือทำเสร็จแล้วนี่ก็จะเป็นภาพที่เห็นนะครับ I see in the chat that a couple of people have either student waiting screen or still not connected. It could be that you've joined after I already started the activity. So for you to join in, I would need to finish this activity and then you can be joining in the activity that I will do next. นะครับครูบางท่านได้กดเข้ามาในแชทนะครับว่า not connected เนี่ยก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าดร.อีน่าได้กด assign ก่อนที่ครูจะเข้ามาก็เลยจะกลายเป็นว่าไม่สามารถจะ connect ได้หรือนะครับก็เลยบอกว่าจะต้องจบactivity นี้ก่อนนักเรียนที่ยังไม่ได้เข้ามาจึงจะเข้ามาตอนหลังได้ครับ So I'm going to end the test now and I'm going to assign us a different activity. And you should have in front of you a square shape. Your screen should have changed. And once you have the square shape, you also would need to have a square marker. So because here it works square with a square, circle with a circle. And now again, you point the camera of your device towards the marker. And then on the right-hand side, you have different modules that you can explore and see the augmented reality models. ครับต่อไปก็จะทำการ assign activity ใหม่ก็คือในเรื่องของ shape ในเรื่องของรูปแบบต่างๆนะครับณตอนนี้เราจะมีตัวกระดาษที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเรามีสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเราก็ทำการเอากล้องของเราแพนไปที่ภาพนะครับจากในแอปพลิเคชันนั้นแล้วก็เราจะเห็นว่าด้านขวาของเราก็จะเป็นรูปทรงต่างๆที่เราสามารถจะกดได้นะครับ 3D dimension. You can teach students about 2D, 3D. You can help them understand how the edge looks like, vertex. You can go also in cross section where they can explore this part and then lock it so they can manipulate and see from different perspectives, as well as they can learn about all the 3D models that have a square-based aspect. นะครับก็เราจะเห็นได้ว่าด้านขวามือของเราก็จะเห็นรูปทรงที่เป็น3มิติต่างๆนะครับเราสามารถที่จะให้นักเรียนเข้าใจได้ว่าภายในรูปทรงต่างๆเหล่านี้ที่เป็น3มิตินั้นมีอะไรบ้างแล้วก็รูปทรงต่างๆที่มีฐานเป็นสี่เหลี่ยมคือก็จะให้เขาดูได้ทั้ง 2D แล้วก็ทั้ง 3D นะครับทั้ง3มิติแล้วก็2มิตินะครับว่าแต่ละรูปทรงมีหน้าตาอย่างไรบ้างมีส่วนต่างๆข้างในอย่างไรบ้างครับ There are other activities that you can also suggest to your students, for example, a test. Now you can see that you're still within the same class with the same lesson, but I'm assigning you different activities. So I am the facilitator of the content I would like you as my students to explore. And now I'm going to assign your test for you to check your knowledge in math. นะครับก็
ในคลาสรูมเดียวกันเนี่ยก็เห็นเราจะเห็นได้ว่าคลาสรูมเดิมแต่สามารถที่จะเปลี่ยนแอคทิวิตี้ต่างๆเพิ่มขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็จะ assign เป็นสอบนะครับบททดสอบแบบประเมินในการที่จะประเมินความรู้กันด้านคณิตศาสตร์ของเราว่าเป็นอย่างไรก็เราสามารถที่จะเข้ามาทำคำตอบได้ครับ Fantastic. And as you can see as a teacher, I have all of you as a list of my students today. So I can also monitor your progress and I can see how you're doing in completing that test. นะครับในฐานะที่เป็นครูนะครับในหน้าต่างของดร.อินนาตามจอนี้นะครับเราจะเห็นว่าครูสามารถที่จะเห็นคะแนนของนักเรียนแต่ละคนที่เข้ามาร่วมทำ activity ตัวนี้และสามารถที่จะเห็น progress การพัฒนาของเขาและการใช้เวลาของเขา So this is a very, very brief explanation how a geometry lesson could be done through interactive and engaging experience where students can join the class either through the web-based interface or the mobile-based interface. I'm going to end the test now, and the last thing I would like to briefly show you is the geography. นะครับอันนี้ก็จะเป็นการสาธิตอย่างคร่าวๆนะครับโดยสังเกตในการที่จะให้เราเห็นว่าเด็กนักเรียนสามารถที่จะเข้ามาใช้แอปพลิเคชันตัวนี้จากแพลตฟอร์มใดได้บ้างไม่ว่าจะเป็นด้วยเว็บแอปพลิเคชันหรือจะเป็นแอปพลิเคชันในมือถือของเราว่าเขาสามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในคลาสต่างๆต่อไปจะพูดถึงเรื่องของ geography นะครับภูมิศาสตร์ So I'm going to this time just take a very quick overview without facilitating the lesson this time, but the concept is the same. I can start the lesson, share either a link or the codes with you. For the geography, for example, lesson, you need a different app. You need the geography app, and you would ask your students to launch the app and go through the same process as we did today with the geometry. And there are different options here. You can explore a little bit about the world where the Earth will pop up and you can see, you can zoom in, zoom out, scroll it and really see how the time zone works, or also learn about different layers of the Earth. Yeah, go ahead, Amar. อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของภูมิศาสตร์นะครับ Geography จะมีแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งวิธีการและขั้นตอนในการเข้าร่วมคลาสรูมก็จะเหมือนกันเลยครับว่าครูจะเป็นคนแชร์ลิงก์หรือว่าแชร์โค้ดให้นักเรียนได้เข้านะครับจากมือถือของเขาหรือจากโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปของเขาแล้วเมื่อเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นส่วนต่างๆของรูปโลกนะครับเป็นภาพ3 มิติลักษณะด้านในของมันเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของภูมิอากาศเรื่องของ time zone เรื่องของเวลานะครับเรื่องของกฎแรงดึงดูดจะเห็นต่างๆทั้งหมดครับ We can learn about magnetic fields or time zones or the weather, etc., as well as to go through other interactive activities like the Age of Discovery, where we can see how the travelers discovered the world, which routes they took, and really learn history in a fun and engaging way. นะครับแล้วก็สามารถที่จะให้นักเรียนได้เห็นถึงแผนภูมิของโลกนะครับแล้วก็สามารถที่จะศึกษาในเรื่องของเส้นทางต่างๆในการที่บรรดานักผจญภัยนะสำรวจโลกได้เดินทางออกไปและพวกเขาได้เริ่มเดินทางจากเส้นทางได้บ้างเขาได้เดินทางจากเส้นทางไหนบ้างสามารถที่จะเรียนประวัติศาสตร์ไปในรูปแบบที่น่าตื่นเต้นตื่นใจ Another cool aspect is you can learn about is insects, mini beasts, dinosaurs, and also other animals. And so you can see that it's quite a simplified experience. Kids can click on the picture and also they will see the frog in a 3D, and at the top they can read a little bit of information and fun facts about every single animal or mini beast. นะครับนักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้ได้เกี่ยวกับเรื่องของสัตว์ต่างๆนะครับโดยทั่วไปจะเป็นแค่อินเทอร์เฟซที่ง่ายๆนะครับสัตว์โดยทั่วไปพื้นฐานสามารถเปิดดูได้แล้วก็เห็นถึงข้อมูลโดยคร่าวๆของสัตว์ชนิดนั้นในมุมซ้ายด้านบนนะครับแล้วก็ชื่อของสัตว์ชนิดนั้น
Great. So I'm going to take you back for a moment and just show me you the last things. One of the modes that you could also use, for example, the water animals to learn about different countries. And let's say we can take Eurasia, and you can see that you have the students will have the opportunity to manipulate, dive in the sea, meet a white whale or a shark, or explore animals, feed the animals. Let's say the tiger is hungry today, and let's see what he's gonna eat. Where you can learn actually teach your students healthy eating. And as you can see, the tiger is not very happy about cake, but probably he will eat a carrot. No, then the shrimp would be the one he is very happy with. นะครับเราก็สามารถที่จะให้นักเรียนได้เห็นถึงสัตว์ต่างๆที่อยู่ในแบ่งเป็นทวีปนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์ทะเลหรือว่าสัตว์บนบกถ้าเป็นสัตว์ทะเลก็สามารถที่จะลงไปดูได้ใต้ทะเลเลยแล้วก็สามารถที่จะอินเทอร์แอคกับสัตว์ตัวนั้นกดคลิกไปที่สัตว์ตัวนั้นแล้วก็จะรู้ว่าสัตว์ตัวเนี้ยจะกินอะไรต้องการอะไรและสามารถที่จะสอนนักเรียนได้ถึงในเรื่องของการนี่ลักษณะนิสัยในการกินของแต่ละสัตว์แต่ละชนิดนะครับ Fantastic. So you can explore different modes and let your students to decide what kind of content they can spend a little bit more time with. And again, you are the facilitator of every single class, and you have the opportunity to make a decision what kind of content you want your students to explore to avoid them disfocusing and going to different places and trying to explore everything. นะครับแน่นอนว่านี่ก็เป็นวิธีการหนึ่งในการที่จะให้นักเรียนได้เข้ามา explore ได้เข้ามาค้นหาข้อมูลสำรวจข้อมูลต่างๆแต่ถึงอย่างไรก็ตามเมื่อครูเป็นผู้ที่ได้ทำการนำเสนอห้องเรียนแบบนี้เนี่ยครูจะเป็นคนกำหนดควบคุมได้อย่างเต็มที่ในการที่จะให้นักเรียนนั้นเนี่ยได้สำรวจข้อมูลเฉพาะเจาะจงบางส่วนเท่านั้นไม่สามารถที่จะให้เขาได้เล่นไปทั่วโดยที่ไม่มีจุดหมายหรือนะครับโดยที่เสียเวลากับและเสียโฟกัสนะครับจากสิ่งอื่นให้เขามุ่งเน้นตั้งใจกับสิ่งเดียวครูก็สามารถจะควบคุมได้ You also have to remember that we constantly update additional content to the applications that you've seen, and there is going to be more to come, new and exciting things for September, and we try to update and bring something new for you at least 3 to 4 times a year. So every time you log in the Augmented Classroom, there is something new to explore and something new to share with your students. ก็บอกว่าเขาก็จะทำการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับของเขาอยู่เรื่อยๆตลอดเวลาทุกครั้งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงมีการเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะในส่วนของแอปพลิเคชันหรือเนื้อหาหัวข้อต่างๆจะเพิ่มขึ้นในเดือนกันยายนนี้แล้วก็มีความตั้งใจไว้ว่าจะทำการเพิ่มเติมในอย่างน้อยปีละ 3-4 ครั้งในการที่จะเพิ่มเติมข้อมูลแล้วก็เนื้อหาต่างๆเข้าไปในแต่ละแอปพลิเคชันFantastic. So this is a very short introduction of what content is already available, and there is more to come, exciting things. We have the interactive newspaper coming up where students can create the newspaper and use augmented reality experiences, add videos, and have this sharing with their parents. And we have also AR Hunt, where a teacher can create different quizzes, and students will be walking around the classroom or outside or in the house and trying to find the 3D models and then clicking on them and finishing up the quizzes. นะครับก็อาจจะมีต่อไปก็อาจจะมีแอปพลิเคชันเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นในเรื่องของหนังสือพิมพ์ที่เป็น Augmented Reality นักเรียนสามารถจะสร้างหนังสือพิมพ์ขึ้นมาแล้วก็สร้าง information ขึ้นมาครูสามารถจะสร้าง information ขึ้นมาและให้นักเรียนได้ศึกษาจากในหนังสือพิมพ์ตัวฉบับนั้นหรืออาจจะเป็น AR Hunt ก็คือในเรื่องของการล่า Augmented Reality ลักษณะเหมือนจะเป็น quiz เป็นสอบนะครับแล้วก็ครูอาจจะแปะนะครับภาพต่างๆที่เป็น AR ในห้องเรียนแล้วก็ให้นักเรียนได้ใช้มือถือหรืออุปกรณ์แท็บเล็ตของเขาในการสแกนหาภาพแล้วก็ทำคำตอบในวิชานั้นๆ Thank you for the questions in the chat.
Yes, the augmented application content will be translated to Thai before September, before you need to start the school year. And we're also adding additional languages as well. So, and in regards to the digital textbooks, as you can see, this is my library of digital textbooks. This is something that I've uploaded. And every teacher has the opportunity to upload their own digital textbooks, and all of them could be in Thai, so you can share with your students books in a native language. So you create your own library. นะครับแล้วก็หนังสือโทษครับในเรื่องของภาษานะครับในเรื่องของภาษาไทยนั้นแต่ละโปรแกรมแต่ละแอปพลิเคชันก็จะทำการแปลภาษาไทยให้ทั้งหมดแล้วก็ในส่วนของ library ที่เมื่อกี้ให้ดูนะครับว่าหนังสือต่างๆเมื่อกี้ library ที่เราเห็นมันเป็น library ที่ดร.อีน่าเป็นคนอัปโหลดเองก็เป็น library ส่วนตัวนะครับในส่วนของห้องสมุดนั้นเราสามารถจะอัปโหลดหนังสือของครูเองสามารถอัปโหลดเป็นภาษาอะไรก็ได้อัปโหลดไปแล้วก็แชร์ให้กับนักเรียนได้ครับRight. And there was a question as well that was answered about the worksheets. You can create your own sheets, worksheets, upload them in PDF like I did. Here's an example, and then share a link with students so they can complete the exercise. นะครับแล้วก็เช่นเดียวกันตัวใบงานต่างๆเวิร์กชีทต่างๆครูก็สามารถจะอัปโหลดในแบบของตัวเองในภาษาของตัวเองในลักษณะเป็นไฟล์ PDF แล้วก็ copy link แชร์ลิงก์ให้กับนักเรียนและให้นักเรียนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำรายงาน And for each topic there is could be supported the augmented classroom. If you feel that there are more topics that you need, you're very welcome to reach out to us and provide suggestions. We have a lot of teachers who come in saying it would be great to have this topic in AR, so we'd be glad to put that as part of our product roadmap and add more. So you will be surprised in a couple of months to see that your wish has come true. แล้วก็เช่นเดียวกันหากมีครูบางท่านถามว่าแล้วมีวิชาอื่นๆไหมในที่ว่าจะมี Augmented Reality Classroom เกิดขึ้นก็บอกว่าถ้าหากว่าเราต้องการเช่นนั้นจริงๆเราสามารถที่จะนำเสนอนะครับวิชาหรือหัวข้อให้กับทาง Clever Books ได้ในการที่จะเพิ่มพัฒนาแอปพลิเคชันเกี่ยวกับวิชานั้นๆเพื่อให้เกิดขึ้นเป็น Augmented Reality Classroom ได้ครับ And there another question about uploading your own 3D objects. It is possible. The feature will be enabled, and you can use, and the students can use those self-uploaded objects in the Create app. As we did today, you had the opportunity to interact, and that's how it's going to be done. So they can see their own objects as part of the library. นะครับในส่วนของมีคำถามว่าเราสามารถที่จะอัปโหลดอ็อบเจกต์ต่างๆที่เป็นภาพ3มิติของเราเองเข้าไปในแอปพลิเคชันได้ไหมคำตอบก็คือเราสามารถจะอัปโหลดของเราเองได้นะครับในส่วนของภาพต่างๆที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ถ้าหากว่าเรามีภาพประกอบ3มิติของครูเองใส่เข้าไปแล้วก็ให้นักเรียนเข้ามามีส่วนร่วมในนั้นได้เลย Right. The question about learning management system integration. Would you please help me understand if you do use in your school's LMS system? And if yes, maybe you can let me know which one. But usually the LMS integration can be compatible with over 95% of learning management systems like Canvas, Moodle, what else we have, Blackboard, etc. As for now, we don't have any learning management system applications that we're using. So if you were to use that, that would be an additional, let's say, benefit because you can integrate Augmented Classroom with LMS system. If you don't use it now, that's okay. You can log in Augmented Classroom as a single platform with your current login. ก็บอกว่าถ้าเราไม่ได้ใช้โปรแกรม LMS นะครับ Sorry, was it the question, Amar? Yes, it was a question, and then so I'm just answering what you translated. Okay. So ก็คือว่า LMS เนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้ก็เราไม่มีใช้เราไม่ได้ใช้ก็ไม่จำเป็นครับเราเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชันตัวนี้โดยตรงเลยแล้วก็เปิด Classroom ในนี้โดยตรงเลยก็ได้ครับ Right. So there was another question about internet connection.
what we did today, when I shared the activities and you had to join in the class, this is something that needs internet connection. But there are certain activities that could be used without it. But everything that we've done today is part of the extended full solution that is not provided as part of the free version, where you have only single individual user accounts, only for one person to use. นะครับในส่วนของเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ให้ดูนั้นเนี่ยแน่นอนว่าที่เขาสาธิตให้ดูก็จะเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยแต่ว่าจะมีบาง activities นะครับบางกิจกรรมที่เราสามารถทำได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับอินเทอร์เน็ตซึ่งณตอนนี้อินเทอร์เฟซที่เราเห็นอยู่นั้นเนี่ยมันเป็นอินเทอร์เฟซที่เราใช้กับเป็น account ฟรีนะครับแล้วก็1คนเท่านั้นแต่ในกรณีที่ทางโรงเรียนเป็นคนซื้อ account ทั้งหมดก็จะร่วมกันใช้เนี่ยจะมีอะไรอีกมากมายที่สามารถจะเปิดใช้ได้มากกว่านี้ And the free account, as my colleague has mentioned, has limitations. So you can't facilitate the lesson activities like we did today, where students join in and have the opportunity to experience augmented reality from different devices. In the individual account, the teacher can plug the laptop to the whiteboard and manipulate within one laptop to showcase to students. But students will only be watching. นะครับในส่วนของกรณีที่เป็น account ที่ฟรีนะครับใน account ที่ฟรีเนี่ยครูสามารถจะใช้ได้เป็น individual account คือ account ของส่วนตัวของตัวเองเนี่ยครูสามารถจะใช้ได้ในโน้ตบุ๊กของตัวเองแล้วก็นำเสนอโดยการฉายภาพขึ้นโปรเจคเตอร์หรือไวท์บอร์ดที่เป็นภาพหน้าจอนะครับแล้วขึ้นจอแล้วให้นักเรียนดูไม่สามารถที่จะมีส่วนร่วมกับให้นักเรียนมีส่วนร่วมได้ถ้าเกิดในกรณีที่เป็น account ที่เสียเงินนะครับก็จะสามารถจะให้นักเรียนมีส่วนร่วมในนั้นได้And in regards to integration of augmented classroom with Google Classroom, it is possible we could arrange that, and that would be probably another simplified aspects that you have everything working together. นะครับแล้วก็ในส่วนคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องของ Google Classroom นะครับก็บอกว่าเราสามารถที่จะทำการเชื่อมข้อมูลจากใน Augmented Classroom ตัวนี้ไปกับ Google Classroom ได้ครับ A great question about if there is a limit of students who can collaborate in the activity. It depends on the number of license. So if you have only 30 student license, only 30 students can work together. If you have a 300 student license or 1,000 student license, that's how many students simultaneously can be working from different classes, and different teachers at the same time could be facilitating different activities. นะครับก็ในเรื่องของการจำกัดในจำนวนนะครับในจำนวนที่จะเข้าร่วมใน activity ต่างๆได้นั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่หรือว่า license ที่เราซื้อจากทางเขานะครับว่าเราซื้อเท่าไหร่เราซื้อแบบไหนมีทั้งแบบ30คนหรือ100คนหรือ1,000คนก็แล้วแต่นะครับก็ขึ้นอยู่กับตามจำนวนที่เราซื้อถ้าเกิด1,000คนก็สามารถจะเข้าได้1,000คนในเวลาเดียวกันใน activity เดียวกันได้ And we usually have the school that onboards augmented classroom for the whole school at once, because there's so many teachers who want to integrate activities using augmented classroom at different lessons. So to avoid any complexity, the school onboards for almost every student at school the licenses, and then the teachers are free to use that within the period of time. นะครับก็อาจจะมี account ในลักษณะที่เป็นว่าทางโรงเรียนเป็นคนซื้อแล้วก็ในนามของโรงเรียนก็จะสามารถจะ facilitate หรือให้โอกาสกับนักเรียนทุกคนแล้วก็ครูทุกคนที่จะมาใช้แพลตฟอร์มตัวนี้โดยที่แม้ว่าจะใช้พร้อมกันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร And remember, when students join in, for some activities, they will be split into teams, as we did when you join in, and you will have 2-3 other teammates that you can actually work together in a collaborative environment with. นะครับแล้วก็อย่างที่เราเห็นว่าเมื่อครูทำการ assign activity ให้กับนักเรียนเนี่ยมันจะทำการแบ่งกลุ่มให้อัตโนมัติแล้วก็นักเรียนก็สามารถที่จะร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อนในกลุ่มตัวเองที่ได้มีรายชื่อขึ้นมา
And in regards to the curriculum outline, when you logged in the Augmented Classroom, you can go to lesson plans and the workspace. And my colleague also has shared the direct link to you. And you can see that the curriculum outline is right here. You can scroll and see all the aspects, the skills that the kids can develop by using Augmented Classroom, as well as the STEM framework, what kind of skills the Augmented Classroom helps to develop, as well as all the topics that could be covered and beyond through facilitating different activities. นะครับก็มีคำถามในเรื่องของตัวโครงสร้างหลักสูตรนั้นเนี่ยก็เราสามารถจะเข้าไปได้ในแถบของ lesson plan แล้วก็จะเข้ามาในส่วนของโครงสร้างหลักสูตรเราก็จะเห็นถึงเนื้อหาต่างๆในโครงสร้างหลักสูตรของ AR ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็มีหัวข้อใดบ้างสิ่งต่างๆที่พัฒนาที่จะเกิดขึ้นการพัฒนาจะเกิดขึ้นในนักเรียนมีอะไรบ้างที่จะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงแล้วก็เฟรมเวิร์กวิธีการทำงานแนวทางการทำงานของตัว STEM เองสามารถจะใช้อย่างไรประยุกต์ไปกับในการใช้ห้องเรียนอย่างไรบ้าง That's a very good question about common problems that students or teachers might face. I think for students, it's the only issue that could raise probably is the internet connection. And as long as the teacher is comfortable in facilitating the augmented the activities, that shouldn't be any problem. And we definitely can help you with the onboarding to make sure that every one of you has confidence in creating lessons and also for students to join in with no complexity. นะครับในส่วนของคำถามที่บอกว่าจะนักเรียนหรือครูจะประสบกับปัญหาอะไรบ้างในการที่จะใช้ Classroom เช่นนี้เนี่ยก็ดร.นะก็บอกว่าหลักๆแล้วอาจจะเป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับอาจจะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของสำหรับครูที่ใช้ Account ถ้าว่าซื้อในจำนวนที่น้อยเนี่ยก็อาจจะชนกันแต่ถึงอย่างไรก็ตามก็บอกว่าก็จะพยายามที่จะช่วยเหลือแล้วก็ให้บรรดาครูนั้นเนี่ยสาธิตให้กับครูในการใช้โปรแกรมตัวนี้โดยอย่างมั่นใจแล้วก็ไม่มีความสับสนเกิดขึ้นในขณะใช้งาน There's also a question about how many augmented classrooms do you have already in this platform? Just to clarify, it's a single comprehensive platform that has multiple applications within, as you can see here, geometry, geography, engineering, and we constantly update the content. So all the new apps that will be part of Augmented Classroom will appear here in the Augmented Classroom tools. นะครับแล้วก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าในส่วนของ Augmented Classroom นั้นเนี่ยเรามีเนื้อหาแบบที่ไหนบ้างหรือเนื้อหาอะไรบ้างนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็บอกว่า Augmented Classroom นั้นมีเป็น Classroom เป็นแพลตฟอร์มเดียวนะครับอันเดียวแต่ในแพลตฟอร์มนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆเข้ามาอย่างที่เราเห็นที่หน้าจอนะครับเรขาคณิตภูมิศาสตร์อวกาศแล้วก็หัวข้ออื่นๆซึ่งก็จะมีการอัปเดตไปเรื่อยๆมากกว่านี้ในหัวข้ออื่นๆเช่นเดียวกัน Right. And you can see that when you have the full access to Augmented Classroom, you will also have all the information down here to provide your students either digital version of the world map. You can either project it on the screen like I do now, and students can use mobile devices to point their cameras at the digital version if they're remote learning. Or you can print it out and distribute to every child so they can put it on their table and use with their mobile devices. นะครับแล้วก็เมื่อเราทำการซื้อaccount เต็มแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าในแต่ละหัวข้อนั้นเนี่ยเนื้อหาทั้งหมดที่เขามีไว้ให้เนี่ยเราสามารถจะดาวน์โหลดมาได้แล้วก็นำมาใช้ได้อย่างเช่นในเรื่องของแผนภูมิในเรื่องของภูมิศาสตร์นะเราเอาแผนที่โลกมาฉายขึ้นหน้าจอแล้วก็ให้นักเรียนใช้อุปกรณ์ของเขาในการสแกนที่หน้าจอไปก็ได้หรือในกรณีที่เราต้องการจะให้เขาไปทำส่วนตัวเราก็ปริ้นนะครับแผนที่โลกไปให้เขาแล้วก็ให้นักเรียนได้ใช้อุปกรณ์มือถือส่วนตัวของเขาสแกนไปที่ตัวแผ่นกระดาษนั้นก็ได้เช่นเดียวกัน For the geometry, for example, we have different activities. You can print out
the building blocks, you can see that there are 4 cubes that could be done from those building blocks. And then students can put the building blocks together, create the shape, and use those shapes to interact with the mobile application. So it's a combination of hand-on traditional activities and then have technology on top. นะครับแล้วก็เราสามารถในเรื่องของวิชาอย่างเช่นภูมิศาสตร์เรขาคณิตเราสามารถที่จะปริ้นนะครับเอกสารตัวนี้ที่เขาให้ดูอยู่ปริ้นตัวนี้ออกมาแล้วก็ให้นักเรียนนั้นตัดแล้วก็ทำการประกอบขึ้นมาเป็นรูปด้าน3มิติขึ้นมาเมื่อประกอบกันแล้วเสร็จแล้วก็สามารถจะใช้ Another example, if you don't want... Sorry, Omar, continue. It's okay. So another example is you can have ready-to-use shapes and share with your students. So without them cutting out and making the cubes. So it's up to you how you would like to use the mobile version of the apps, but there are certainly many additional activities you can do in order to facilitate interactive lessons. นะครับแล้วก็สามารถจะปริ้นที่เป็นภาพแบบนี้เฉยๆก็ได้ครับแล้วก็ให้นักเรียนสแกนก็คือมีแอคทิวิตี้กิจกรรมมากมายที่สามารถจะทำได้โดยมือภายนอกทำเสร็จแล้วแล้วก็มีเทคโนโลยีร่วมผสมในการที่จะใช้ในการที่จะให้นักเรียนนั้นมีความรู้ขึ้น There was a question as well for additional applications. So as you can see here, those are all the apps that belong to us as Cleverbooks. And we also have Marketplace, where you can find additional apps belonging to our partners. Some of those apps are free. Some of them are those apps that you can add on to as a part of the purchase. And most of them are focused on the augmented reality and to help students just find additional interactive activities. นะครับในแอปพลิเคชันในส่วนที่เป็นของ Augmented Classroom ของ Cleverbooks เองนั้นเนี่ยก็จะเห็นภาพอย่างที่เราเห็นนะครับมีประมาณ 3-4 หัวข้อแต่ในส่วนของแอปพลิเคชันอื่นๆนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมี Third Party ก็จะมี Marketplace นะครับสามารถที่จะเข้าไปดูได้และแอปพลิเคชันที่ผู้อื่นได้เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างแล้วก็เป็นหุ้นส่วนกับทาง Augmented Classroom เนี่ยเข้ามาแล้วก็จะมีแชร์แอปพลิเคชันอาจจะมีฟรีด้วยอาจจะมีบางตัวจะเป็นเสียตังค์ก็แล้วแต่ครับ For example, this application is focused to help students with special needs. And we also have Cleverbooks augmented reality experiences used to help students with Down syndrome, with autism, ADHD, with learning difficulties, to really learn better because they can see, they can hear, and they can also manipulate with the knowledge that is provided to them. นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันจะมีเพิ่มเติมในส่วนของแอปพลิเคชันที่เป็นสำหรับเด็กพิเศษนะครับในกรณีเพื่อให้พวกเขาได้มีส่วนร่วมในการเรียนให้เขาสามารถจะมองเห็นด้วยตาได้ยินได้ฟังได้สัมผัสได้จับแล้วก็ให้เขาได้มีการศึกษาสำหรับเด็กพิเศษแล้วแต่รูปแบบต่างๆแล้วก็แต่ละคนที่มีความพิเศษในรูปแบบของเขา Great, so you can explore also and see what additional apps are available from our partners. But our ultimate goal is to provide you one-off place where you can come and you can find all the modules and learning activities and tools to work with augmented reality in your classroom. นะครับว่าแน่นอนว่าจะมีแอปพลิเคชันอีกมากมายจากผู้ที่เป็นหุ้นส่วนผู้ร่วมนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าเป้าหมายสูงสุดของ Cleverbooks ก็คือการที่จะนำเสนอนะครับแอปพลิเคชันแล้วก็ในการศึกษาแล้วก็กิจกรรมต่างๆด้วยกับ Augmented Reality สำหรับทุกหมวดวิชาด้วยในแพลตฟอร์มเดียวเลยครับ Okay, so any other questions that you have? I'm going to stop sharing the screen now, and you're very welcome to ask more questions if something hasn't been answered yet. นะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกก็สามารถที่จะถามได้ครับ So you can either put it in the chat
or you can unmute yourself and share your thoughts. นะครับถ้าจะถามคำถามก็สามารถที่จะทิ้งคำถามไว้ในข้อความแชทได้ครับหรือว่าสามารถจะเปิดไมค์ถามได้เลยครับ Could you please put a plus or number 1 in the chat if you do have a question, and we can wait for you typing it, or you can unmute yourself and speak. ครับใครมีคำถามสามารถที่จะพิมพ์คำว่าเลข1นะครับเข้ามาในแชทได้แล้วก็พิมพ์ข้อความหรือเปิดไมค์ถามได้เลยครับ Okay, I don't see any numbers. So it looks like we covered everything today. Amar, I would like to thank you very much for doing the translation. It's been absolutely wonderful. And I hope everyone had the opportunity to understand everything we discussed. But in case there are any questions, you're very welcome to reach out afterwards, and we'll be glad to provide you additional information. นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ได้เสียเวลาได้เข้ามาร่วมทำความเข้าใจกับโปรแกรมตัวนี้หากว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมอีกแล้วก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วถ้าหากว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมอีกก็สามารถที่จะติดต่อทางดร.อีน่าไปได้ภายหลังครับครับก็น้องๆครับก็ฝากขอบคุณเขาด้วยนะครับจากฝ่ายเราครับ Dr. Ina, our board of directors are saying thank you to you that you are thanks for demonstrating this whole program, and we are going to contact you soon about this. Fantastic. Thank you very much for your patience. And I hope you had a little bit of interaction and immersive experience. And hopefully it would be something that your students will enjoy as well in their class. Sure. Great. Thank you.